Nací en la humedad tibia de una charola negra en el vivero Alameda Oriente, allá donde el aire aún huele a tierra fresca y a esperanza recién regada. Era una semilla diminuta de jacaranda, envuelta en un puñado de sustrato oscuro que los dedos callosos de un jardinero habían acomodado con cuidado, como si supiera que dentro de mí latía ya el sueño de convertirme en un dosel morado sobre la ciudad más grande del país. A mi lado, miles de hermanas idénticas esperaban el primer sorbo de agua. Éramos un ejército silencioso, apretadas pero no tristes, porque sabíamos que nuestro destino era vestir de fiesta las plazas de la CDMX. Los días en el vivero transcurrían lentos y dulces. El sol entraba filtrado por mallas de sombra que nos protegían del ardor de mediodía. Sentía como mis raíces se estiraban tímidamente, explorando el mundo negro y fértil, buscando nutrientes que los trabajadores vertían en forma de abono orgánico. A veces escuchaba sus conversaciones, hablaban de la Alameda Central, de la remodelación del 2012, de cómo querían que las jacarandas formaran un túnel de flores violetas para que la gente caminara debajo como en un sueño. Yo imaginaba ya las calles anchas, el Palacio de Bellas Artes a un lado, el bullicio de los vendedores de globos y el olor a elotes asados mezclándose con mi propio perfume cuando floreciera. A mi izquierda crecía un fresno joven, más alto y ambicioso, que presumía de sus hojas dentadas y de haber sobrevivido ya un invierno en maceta. Yo iré al centro del parque, me decía con voz de sabia. Tú solo serás ornato en el perímetro. No le respondía con palabras, las plantas hablamos con el viento y las hormigas, pero en mi interior sabía que cada una de nosotras tenía su sitio preciso. Junto a nosotros había bugambillas que soñaban con trepar rejas, palmas que se mecían imaginando fuentes, y helechos que preferían la sombra húmeda de los bancos de mármol. Éramos una comunidad diversa, todas destinadas a la misma Alameda, ese rectángulo verde que llevaba 400 años respirando por la ciudad. Pasaron semanas. Mis primeras hojas verdaderas asomaron, tiernas y de un verde casi transparente. Sentí el orgullo de existir. Los jardineros nos revisaban diariamente, quitaban las hojas amarillas, medían nuestra altura con varas marcadas. Uno de ellos, un hombre de bigote gris llamado Don Chucho, nos cantaba corridos bajito mientras regaba. Decía que las plantas crecíamos mejor con música. Yo crecí oyendo sus canciones y el rumor lejano del tráfico de la ciudad que nunca duerme. A veces caía una lluvia fina y yo abría mis poros para beberla, sintiendo como la vida se me metía más hondo. Cuando alcancé los 30 centímetros, nos trasladaron a macetas más grandes. Fue un día de ajetreo. Nos cargaron en carretillas, nos acomodaron en camiones con toldos. El viaje fue emocionante y aterrador, el viento golpeaba las hojas, el olor a diésel se mezclaba con el nuestro, y a través de las rendijas veía pasar edificios altísimos, gente corriendo, el caos hermoso de la CDMX. Llegamos a otro vivero temporal cerca de la Alameda, un espacio improvisado donde nos prepararon para el gran momento. Ahí conocí a las que ya habían estado antes, algunas jacarandas veteranas que contaban historias de la plantación del 2012. Nos trajeron en camiones grandes, decían. La tierra de la Alameda estaba removida, húmeda, lista para recibirnos. Plantaron cientos solo en el perímetro para que formáramos ese arco morado que ahora todos admiran. Yo escuchaba fascinada. Imaginaba el suelo de la plaza, esa mezcla de tierra urbana, un poco salina por los viejos tiempos de inundaciones, pero enriquecida con compost y amor de generaciones. Sabía que mis raíces tendrían que luchar contra el concreto cercano, contra los pies de miles de transeúntes, contra la contaminación que flotaba en el aire. Pero también sabía que tendríamos aliados, los riegos nocturnos de los trabajadores del gobierno, la gente que nos admiraría, los niños que jugarían bajo nuestra sombra. Llegó el día de la siembra. Era una mañana fresca de temporada de lluvias. Nos sacaron de las macetas con cuidado, casi como si nos desvistieran. Mis raíces, blancas y ansiosas, tocaron por primera vez la tierra de la Alameda. Olía a historia. Olía a los álamos originales que plantaron hace siglos los virreyes, a los fresnos y sauces que resistieron inundaciones, a todas las generaciones de plantas que habían dado sombra a emperadores, revolucionarios, enamorados y turistas. Me colocaron en un hoyo perfecto, rodeada de mis hermanas jacarandas.
El jardinero presionó la tierra alrededor de mi base, murmurando, crece fuerte, moradita. Dale color a esta ciudad. Cuando el agua cayó sobre mí por primera vez en mi nuevo hogar, fue como un bautizo. Sentí que mis raíces se hundían con urgencia, buscando el pulso antiguo de la tierra mexica que aún latía bajo el pavimento. A mi alrededor, otras plantas eran colocadas, arbustos de lavanda que perfumarían el aire, rosales que treparían cerca de las fuentes, y esos fresnos altos que darían sombra densa en verano. Éramos un equipo. Juntas formaríamos el pulmón verde del centro histórico. Los primeros días fueron de adaptación. El suelo era más compacto que el del vivero, había más vibraciones del metro cercano, más ruido. Pero también más vida. Pájaros venían a posarse en mis ramas aún pequeñas. Una ardilla curiosa olisqueó mi tronco. Al atardecer, el sol teñía de oro las hojas del Palacio de Bellas Artes y yo me sentía parte de algo eterno. Por las noches, cuando la plaza se vaciaba un poco, hablaba con mis vecinas. Les contaba del vivero, ellas me contaban de las podas pasadas, de las tormentas que habían resistido, de cómo sus flores atraían a las abejas y alegraban el corazón de la gente. Pasaron los meses. Mis ramas se alargaron, mis hojas se hicieron más oscuras y resistentes. Llegó la primavera y sentí el impulso irrefrenable de florecer. Los capullos morados brotaron primero tímidos, luego en explosiones. Cuando abrí mis primeras flores completas, el viento las mecía y la gente se detenía a mirarme. Mira qué jacaranda tan linda, decían. Niños recogían mis pétalos caídos como tesoros. Parejas se besaban bajo mi dosel. Yo, que nací en una charola de vivero, ahora era parte del alma de la Alameda. No todas mis hermanas tuvieron la misma suerte. Algunas fueron plantadas más cerca de las banquetas y sufrieron golpes de carritos de tamales. Otras crecieron torcidas por buscar más luz entre los edificios. Pero juntas resistimos. Aprendimos que ser planta en la ciudad significa ser resiliente, absorber el dióxido de carbono de los autos, soltar oxígeno limpio, aguantar la sequía entre riego y aún así regalar belleza. Con el tiempo, vi cómo la plaza cambiaba a nuestro ritmo. En invierno perdíamos hojas y nos quedábamos esqueléticas pero dignas, esperando la primavera. En verano dábamos la sombra más fresca del centro. Los domingos, cuando las familias venían a pasear, sentía sus miradas agradecidas. Sabía que éramos más que decoración, éramos refugio, memoria, futuro. Años después, cuando ya era un árbol adulto con tronco grueso y copa amplia, vi llegar nuevos camiones del vivero. Traían plantitas jóvenes como yo lo había sido. Les susurré al viento, bienvenidas, pequeñas. Aquí la tierra es dura pero generosa. Crezcan con orgullo, porque esta alameda nos pertenece tanto como a la gente. Somos las que limpiamos el aire, las que pintamos de morado la ciudad, las que recordamos que incluso en el corazón de piedra más grande del continente, la vida verde siempre encuentra su lugar. Y así sigo, meciéndome con el viento de la CDMX, contando mi historia a las nuevas generaciones de semillas que llegan del vivero. Desde la charola negra hasta convertirme en guardiana morada de la plaza más antigua de América, mi vida ha sido un viaje de raíces profundas y sueños en flor. Porque las plantas también tenemos alma, y la nuestra late al ritmo de esta ciudad que nunca para, pero que siempre, bajo nuestras ramas, encuentra un momento de paz. La historia continúa en mi interior cada día, cada hoja nueva es un capítulo, cada flor una estrofa. Y mientras la Alameda exista, seguiremos contando, en silencio verde, la leyenda viva de las plantas que vinieron del vivero para conquistar el centro del mundo.